Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-akini Beddemma, neɣ tawriqt-agi Beddemma, anda ad d-nuɣal ɣef wawal i d-tewwi tɣamsa ass-akini ɣef temlilit i d-yellan ass lexmis gar la JSK akked Lmuludiya n Lezzayer. La JSK ixesren 1 yiswi ɣer ulac. Ad d-nini kan, bien sûr, axaṭer taɣamsa ami d ass-agi d-teffeɣ, ami d ass-a i d-tewwi awal ɣef temlilit-akini, imi ass n lǧemɛa ur d-teffeɣ ara tɣamsa, la presse écrite, ur d-teffeɣ ara, akken teẓram, deg wass n lǧemɛa di tmurt n Lezzayer. Ass-akini wwin-d awal yiɣmisen en général, wwin-d ɣef wayen, ɣef yir leqdic i yexdem unfarag neɣ l'arbitre Ɛwina i iḍelmen indirectement, akken t-id-nnan, la JSK, imi sen-yekkes deux penalties, u diɣenni yunef-as i umyurar n Lmuludiya n Lezzayer ad d-yawi iswi, lweqt ideg normalement yexdem lɣelṭa ɣef umyurar n la JSK n Uqasi. Ad nwalit d acu i d-nnan, ad nezwir s Le Buteur di le PDF-ines sur internet. Ad nwali les titres, bien sûr. Le titre akka t-id-twalam, JSK 0, MCA 1, Aouina massacre les Kabyles. Akken yettbin-d d amecṭuḥ, u diɣenni Aouina au banc des accusés, imi texṣer la JSK, akka t-id-twalam. Di sin ɣer-s, yewwi-d Compétition di tama-s diɣenni, yewwi-d, yenna-d: deux penalties non sifflés, faute sur Oukaci avant le but de Zaidi, Aouina sabote la JSK. C'est clair et net, akka t-id-twalam, akka t-id-wwin, donc i sin yeɣmisen ttafqen belli Aouina yexdem yir leqdic dakini deg unnar umenzu n novembre, akka t-id-tettwalim, daki d le développement, Aouina sabote la JSK, deux penalties non sifflés et une faute sur Oukaci avant le but de Zaidi. Diɣenni, akka d-tettwalim, nnan-d d aya i yeǧǧan adɣa ass lexmis, Yazid Yarican yanunsi-d belli ad yettixer ɣef uqerruy n la JSK, ɛla ḥsab akka i t-id, akka d-twalam. Donc, voilà. Pratiquement, ayen d-yellan ɣef la JSK i d-yerran lwelha d wakini, d yir leqdic-akini i yexdem Aouina, Saɛid Aouina, dakini deg unnar umenzu n novembre, i yessexṣer, imi yessexṣer la JSK ɛla ḥsab taɣamsa akked wid akk yettabaɛen, même sur les réseaux sociaux, wwin-d awal ɣef wayakini, nnan-ak yexdem un rôle majeur i lexṣara n la JSK. Xas ur uraren ara mliḥ yimyuraren n la JSK, meɛna yekkes-asen ciṭuḥ-nni i yuraren mliḥ, yekkes-asen-t, imi ur sen-yefki ara les penalties. Dɣa nwala winna anda amyurar n Lmuludiya n Lezzayer yesseɣḍel di les 6 mètres, yesseɣḍel Ben Sayaḥ, c'est un penalty flagrant. Même des spécialistes le football hedren-d fell-as di kra les chaînes, nnan-d belli effectivement yekkes i la JSK un but, ou plus que ça, plus que ça. Le pire, c'est que yefka-yas un avertissement i Ben Sayaḥ, ataya, axaṭer am wakken gar iman-is yeɣli, donc ixeṭṭa ɣef wayakini, alors que d winna i t-isɣeḍlen, iban-d mliḥ, nwala-t akkit di tiliẓri, vraiment, c'est flagrant ayen i d-yellan, ḥaca Aouina ur t-iwalan ara. Bien sûr, les supporters, les observateurs, akk wiyiḍ, rran-t wakini, bien sûr, d lbaṭel i yeḍran ɣef la JSK, d ayen yewwin umbeɛd Yazid Yarican, u yettwademmer deg wayen i d-iḍerrun ɣef la JSK, l'élimination de la CAF, alors que yella-d un forfait, iɣeblan n yedrimen d wayen nniḍen, d ayen i t-yewwin bac yeffeɣ-d zdat tɣamsa u yenna-d belli ad yettixer. D acu kan, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen ass-akini, ad yili le conseil d'administration n la JSK yugi ad yettixer, donc ad yettixer, yugi ad yettixer Mass Yazid Yarican, ɛla ḥsab aneɣmas Kadi Nazim, ad yili yesteqsa-d Rachid Azwaw, un membre neɣ aɛeggal le conseil d'administration, ad yili yenna-d belli ur d-yettili ara wayakini, ad yeqqim, amek i s-qqaren, ad yeqqim Mass Yazid Yarican, akka i d-tettwalim daki Rachid Azwaw, donc Rachid Azwaw yenna-d belli ad yeqqim, ur yettruḥ ara, imi le conseil d'administration ur yeqbil ara la démission-ines. Di tama-s, Ayt Mulud diɣenni yenna-d belli le conseil d'administration yefhem belli d tuzɛfin i yezɛef Mass Yazid Yarican, donc ad yexdem le maximum bac ad yeqqim ɣef uqerruy n la JSK. Wiki d isallen i d-yeffɣen. Donc ur yettruḥ ara Mass Yazid Yarican, ikemmel leqdic-ines. Bdan sur les réseaux sociaux heddren amek ara d-tili lemɛawna n terbaɛt n la JSK. Dɣa deg wawal i d-yewwi Mass Rachid Azwaw, i d-yewwi, yessaweḍ-it-id Mass Kadi Nazim, yenna-d belli la JSK ilaq ad tt-id-ɛiwnen les pouvoirs publics, ad tt-id-ɛiwen ddewla, soit ama s ḥedd tkebbaniyin timeqqranin n ddewla ara tt-ifinansin, neɣ win yesɛan tadrimt tameqqrant, un grand, voilà, un sponsoring important ara izemren ad iɛiwen la JSK bac ad tbedd ɣer iɣeblan-ines. D ayen i d-yenna imi d-yewweḍ ass-akini umyurar-nni i d-recruti la JSK, Mohamed Lamine Ouattara, i d-yewwḍen ass-akini ɣer Lezzayer, ad yili tura imi ahat yewweḍ-d ar Tizi Wezzu, neɣ deg ubrid ɣer Tizi Wezzu. Mohamed Lamine Ouattara yesɛa 24 n yiseggasen, ila yetturar di terbaɛt n tmurt-is umi qqaren AS Sonabel, deg useggas n 2018 ar tura, c'est un avant-centre, tmurt Burkina Faso, bien sûr. Voilà, donc yerza-d ad yestenyi leɛqed n 30 wagguren, meɛna-s ɛamayen d nnefs ara yurar di la JSK, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, nnan-d imi ara d-yaweḍ ar daki ar Tizi Wezzu ɣef lewhi 5, imi ahat ad d-tili une conférence de presse, ad t-id-steqsin, ad d-yini amek akkit i d-yella umqerreb-agi gar-as akked la JSK, amek, d acu ara yexdem di la JSK. Nettmenni-as, bien sûr, c'est un avant-centre, ad d-yettawi iswiyen. D aya kan i nettmenni ar tama-s, neḍmeɛ ad d-yettawi iswiyen, iswiyen icebḥen, akken nwala la vidéo de promotion-ines, nwala-t yetturar mliḥ. Ncallah ad yili akkenni, ncallah d lxir i d-yewwi. Voilà. Donc voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Ad d-nuɣal tameddit akken ɣef 7 d asawen, ad d-nawi ɣef aṭas n yeḥricen. Gar yeḥricen akkenni, lehdur ɣef les sponsors, di les réseaux sociaux yeqwa lehḍra ɣef les sponsors, llan wid i d-yewten s leqseḥ deg les sponsors, surtout wid n la région n dakini tmurt n Leqbayel, i ur iɛawnen ara mačči ḥaca la JSK, u ad tirebbuyaɛ nniḍen. D acu, kul yiwen iɣeblan-is, ula d les sponsors sɛan iɣeblan-nsen. Wiyiḍ dufɛen. ssenfɛen-ten, nnan-ak ɛawnen-d lweqt ideg ara d-ɛawnen, tura balak sɛan iɣeblan-nsen, ur zmiren ara ad d-ɛiwnen, kul yiwen yesɛa ssebba-ines, ur tettublijiḍ ara yiwen ad iɛiwen am bessif. Donc, d acu kan, aɣbel tedrimt yessaweḍ uya d anemhal amatu n la JSK, Mass Nadir Buznad, nesla-yas di yiwet l'émission i d-yellan iḍelli deg yiḍ di El Bilad TV, anda d-yewwi awal ɣef kra n yedrimen i d-yewwḍen n la JSK i yellan di la FAF, tugi ar tura mazal la FAF, mačči tugi, ar tura mazal ur d-wwḍen ara la JSK lweqt ideg i ten-teṭṭalab la JSK, tlata wagguren ayakini, mazal ur d-wwiḍen ara. Acuɣef ur d-nnan ara acuɣef? Imahat la FAF ad d-tefk une réponse, parce que c'est une interpellation publique i sen-yexdem Mass Nadir Buznad iḍelli di l'émission akini i d-yettilin di El Bilad TV, bonne émission ɛla kulli ḥal, anda hedren-d ɣef aṭas iɣeblan icudden ɣer le professionnalisme di tmurt n Lezzayer. Donc, voilà, ad nuɣal taswiɛt tameddit akini, ad d-nawi awal ɣef wayakini merra, nawi ɣef les réseaux sociaux, bḍan, bḍan les supporters n la JSK, mazal-iten bḍan, mazal ugin ad fehmen belli la JSK llan kra, akken s-yenna Lewnis Ayt Mengellat, ad ttsuɣun texla, d wid tt-ixlan i yettsuɣun. Voilà. Llant kra les pages, d nutenti i tt-ixlan, d nutenti i yettsuɣun, attan texla la JSK en danger, alors que d nutni i yettpussin la JSK bac ad tekcem dans des dangers u ferrḥen, même mi ara texṣer terbaɛt n la JSK, ferrḥen, yeɛjeb-aɣ, i leɛmer i tt-neẓra lḥala akka am takini. Donc, ad d-nawi akk wayakini ɣef 7 d asawen, ma tebɣam ad teqqimem yid-neɣ, nɛawed l'horaire de l'émission, donc ɣef 7 d asawen, mačči ɣef 9, ad d-nawi ɣef wayakini. Balak kan ad fakeɣ awal ɣef yiwen usleɣmay meqqren n la JSK, wakini Stéphane Ziutko, i d-tewwi ass-akini tɣamsa, u diɣenni surtout de compétition, yexdem-as un hommage particulier, une page entière en couleur, isemma-yas Ziutko n'est plus, yewweḍ leɛfu Rebbi akken teẓram, leɛmer-is 100, lqern u sin iseggasen, 102 iseggasen. Voilà, akken teẓram, Ziutko d yiwen usleɣmay tmurt n la Pologne, yerza-d ar dakini, yeqdec netta akked Meḥyeddin Xalef. Ttettun kra n yemdanen, ttettun belli ula d Meḥyeddin Xalef yexdem lmeǧhud-is, yettiki deg wayen i d-yewwi, i ɣur yessaweḍ Ziutko, imi yella d amɛawen-is, ttemɛawanen akkenni bac qublen timsal di lɛahd n Ǧambuǧat, akken qqaren, akken s-qqaren zik. Voilà, d waki kan i d-heggaɣ akka tura. Nniɣ-awen ad nuɣal ɣef 7 d asawen, ma tebɣam ad d-tekkem yid-neɣ, qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi plus de détails, u sya ar yimir, balak ad d-ɣlin kra isallen nniḍen, neɣ uqbel kan ad nfak, balak ad d-nawi awal diɣenni leḥzen di la JSK, tikkelt akini, yeffeɣ-d lexbar tameddit akini, yeffeɣ-d lexbar belli yewweḍ leɛfu Rebbi uḍeggal, neɣ le beau-père, le manager général n la JSK, Mass Faruq Belqayed, yewweḍ leɛfu Rebbi, u tɛezza terbaɛt n la JSK, u nekkni ad t-nɛezzi, bien sûr, s-d-ifk Rebbi ṣṣber, di ṛṛeḥma Rebbi lmerḥum, ad t-iǧɛel Rebbi dat lǧennet d ṛṛeḥma, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i twacult-is, nusa-d Rebbi, ad nuɣal ɣer Rebbi, yedda deg ubrid ideg ara neddu, yewweḍ ɣer wanda ara naweḍ, akka i tettwaxdem ddunit, kul yiwen s lajel-is. Voilà, s wakin i s ara nfak, neɣ balak teɣli-d akka une petite information Tura akkagi, atnad l'équipe réserve neɣ les U21 n la JSK akked wid n Muludya n Lezzayer, atnad ulac ar ulac, sya ar taswiɛt ɣef 7 d asawen, ad d-nawi le résultat, neḍmeɛ la JSK, l'équipe réserve, au moins ad d-terr ttaṛ, ad d-terr ttaṛ, ma ulac diɣenni ḥedd imfaragen, ḥedd imfaragen am winna. Voilà. Voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad nemlil ɣef 7 d asawen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.